3.000-nya udah kasih ke situ. Ngapain ente takut? Kagak ada 5.000-an gitu. Itu kan. Boleh, Bang? Enggak. Ya abang nggak tahu. Tadi abang ngasih kamu duit berapa? Ayo. 50. Hah? 50. Buat apaan? 5 itu 4. 4 kali 4 16. Iya. 38. Tinggal apaan? Terus kamu belum kembaliin. Lupa. Lupa. Terus kan kamu mau kembaliin nih. Iya. Eh, kamu ini duit Habib nih, duit Habib kamu nggak. 38 nih. Ya emang nggak ngerti udah. Kamu atur aja. Duit Habib nih, duit Iya. Habib mau minta tukarin mau masuk 2.000. Hmm. Udah 2.000. Jadi mendem. Iya. Jadi goceng mendem. Duit dari ente, duit dia 2.000 nih, nggak ada recehan. Ya kan? Jadi pendem duit antum sama dia 2.000. Oh, 2.000. Iya. Duit aneh dimakan dia apa dipendem? Dipendem. Oh, pendem bukan dimakan. Bukan. Oh, iya, Nanti ngapa kasih nggak salah. 5.000. Kan anu udah kasih. Nanti besok aja lah. Hah? Enggak, yang sekarang aja. Ntar, Ini ntar, aja ntar, guru ntar. ente aja. Ya, Bib, ya. Di rumah mana? Hah? Dia main tuh tetangga dia nggak mau. Dia mau gimana? Iya ya udah atur aja duitnya gimana. 5.000. Mendemnya Coba dibagi gitu, dibagi. 5.000 aja. Bang, Dibagi. ini ya. Iya dibagi gimana? Coba tuh atur ya. Nah. Dia mendem duit abang di saya 2.000. Nah ini duit siapa ini? Ini duit Enggak, abang. semua. Oh, duit abang semua. Iya. 2.000 duit abang. Enggak duit abang sama kamu. Kok dipendem emang orang mati dikubur duit? Hah? Maksudnya gimana sih nggak ngerti? Dipendem. Kagak ada receh tadi, Bang. Enggak, bukan gini. Maksud dipendem itu apa dipendem? Betawi nggak ada duit dipendem, nggak ada. Ada duit harta karun dipendem. Maksudnya gimana? Ya, Ini benar. duitnya benar. Jadi yang dipendem udah guru ente. Dah. Bukan soal itu, Bib. Yang di ente juga nggak ngerti ya. Maksud dipendem tuh duit apa? Apa orang, apa mayat? Jelasin. Apa kucing dimati dipendem gitu? Pakai. Hah? Pakai. Nah, gitu. Kalau dipendem kagak ngerti dipendem. Iya. Siapa yang ngomong dipendem? Nah, dikasih. Kecuali kita bikin wapak nih buat ngancurin orang, nah, dipendem di kuburan, nah itu bisa. Duit dipendem gimana judulnya? Beb katanya duitnya dipendem 2.000. Nah, Ya bingung. Nggak mau. Berarti dipakai gitu ya, dipakai 2.000. Enak. Iya. Lucu ini kadang-kadang.